لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай тахана хӀора ша-ша а доккхуш, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дешан бехкамаш бийца хьовсур ду вай. ТӀаккха оцу ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дешан бехкамаш муьлхаш бу техьа дӀахаьттича, дукхахболу бусулба нахана хууш а бац иза, къаьсттина вай къоман юкъахь болчарна. ТӀаккха и ла илаха иллаллахӀ ша декъа аьлча долуш дац иза, цунна бехкамаш хаа беза техьа олий хаттар кхоллало цхьаччера. Хаа беза бусулба стагана. ХӀунда аьлча ахьа хьан ламаз къобал ца хуьлу, оцу ламаз къобал хиларна бехкамаш ахь кхочушдеш ца хилча. Уьш хӀун ду аьлча, уьш уггар хьалха ламаз ийцар ду, цул тӀаьхьа къибле верзар ду, иштта и доцурш кхин йиш а ду. ТӀаккха ахь ламаз а ца эцча, хьо къибле а ца верзича, муьлххачу метте дӀа а хӀоьттина ламаз дича волуш вац со аьлла, цунна бехкамаш ахь лар ца беш ламаз дича къобал хуьлий хьоьгара ламаз? Ца хуьлу дела. Цундела бусулба стага шен динан сагатдан дийш ду, ша олучунна цунна бехкамаш а, и духош долу хӀума а лардан дийш ву бусулба стаг. Цундела Вахб ибн Мунаббихьига аьлла-кх: «أليس مفتاح الجنة لا إله إلا الله؟» Оцу ялсамани чу вуьйцуш волу, оцу ялсаманин догӀа дац кхин ла илаха иллаллахӀ аьлла. Вахб ибн Мунаббихьа жоп делла-кх: «قال بلى», ду дера, дац, цхьаммо ма ца боху иза. «ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان». Делахь а, цхьа а догӀа ма дац, цхьа а догӀа ма ца хуьлу, шен оцу тӀехь цергаш йолуш бен. «فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك». Хьо догӀа а дахьаш, цу догӀан тӀе цергаш йолуш, хьо иштта догӀа дахьаш, хьо веача неӀ йоьллур ю хьуна. «وإلا لم يفتح لك». Нагахь санна оцу догӀа тӀе цергаш яцахь, хьуна йоьллур ма яц и неӀ цу догӀа аьлла. Иштта ду-кх ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош а, ахь цунна бехкамаш кхочушдеш хилча, хьо ялсамани чу вуьйту хьо, цу и дош бахьана хилла. Нагахь санна ахьа и цунна бехкамаш кхочуш ца хуьлахь, тӀаккха хьан ла илаха иллаллахӀ кхочуш ца хуьлу. Иштта, «ولما قيل للحسن البصري» аьлча, «إن ناسا يقولون», Хьасанул Басрига аьлла-кх, бакъволу нах олу-кх: «من قال لا إله إلا الله دخل الجنة». Ла илаха иллаллахӀ аьлларг ялсамани чу вахана иза олу. «قل», тӀаккха Хьасанул Басрис аьлла-кх: «من قال لا إله إلا الله», ла илаха иллаллахӀ аьлларг, «فأدى حقها», цу ла илаха иллаллахӀ бохучун хьакъ а дӀаделларг, «وفرضها», цо тӀедожош долу фард а ахь дӀаделча, «دخل الجنة», тӀаккха вуьйцу ялсамани чу аьлла. Цундела и коьрта хилар бахьана долуш, цу ла илаха иллаллахӀ бохуш долчунна, цунна бехкамаш хӀора ша-ша дуьйцуш дуьйцур ду вай.